Il Certo che non sai Prendi tutto e te ne vai Per vedere se è vero Che poi ti vengo a cercare In the night Da sola in the night Com'era? Cremendo Te la fai con quel coglione? Quarticciolo Anche se fosse? Io non ci credo ieri Ti facevo un po' più sveglia Ma che cazzo vuoi? Qual è il problema? Ma lo capisci che io a te ci tengo Che a me mi dà fastidio se fai le cazzate A me ci tieni? Si Si può sapere che cazzo c'è? Faccio quello Nico L'amica voglio diventare gni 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 come l'amica tua Ma chi è l'amica mia? Cami Eh Te però non mi sembri come lei Lasciami stare Avevi ragione tu Ho fatto un casino È stata colpa mia Ma non è vero Ma lo capisci che per me non è tutto così facile? Tu non sei un cazzo di me Eh Mi sa che c'è ragione Sei sicura? Qui? Mi ha fatto guardi? Come mai? No è che non riesco a dormire Oggi pomeriggio ci vediamo? È che sto un po' impicciato Però se ti va possiamo cenare insieme Da me Ma che hai fatto? Chi è stato? Nessuno chiamo Dimmi cosa è successo Meglio di no credimi Hai ricominciato con quelli? Ma quelli chi? Non mi devi nascondere le cose Ma che ti pensi che mi diverto? È dall'incidente che mi ricattano Chi è? Chi è? No Io non mi baci più Dai ti dai di sta merda Mi chiamo anch'io Che c'hai? Mi è successo qualcosa? Non mi va più di stare con te Come vai con Brando? In realtà a Cammy sono un po' preoccupata E perché? Ha un video mio e suo Mentre Mentre lo facciamo Ma è vero non ti sembra strana Sta cosa tra Chiara e Brando? Quella è sempre stata una troia Che cosa c'è di strano? Lo vedi? Te manco ci provi a nascondere Che sta in fissa per quella Che sta cosa che Brando non mi torna L'era persa per te Ti devo parlare? Non è il momento C'è il prof in classe Non mi fico da un cazzo Vieni Lei è ancora innamorata di te Lo è sempre stata Secondo me dovresti darle un'altra possibilità Non mi fico da un cazzo Non mi fico da un cazzo Che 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 Che